Pétur Arnar í húsinu. Pétur Arnar Kristinsson, tónlistamaður og arkitekt sem er svo að segja sína fyrstu plötu í fullri lengd á morgun. Hann hefur fengið þau Sigurð Ingimarsson, Matta Saks, Írisi Lind Veradóttir sér til aðstofar. En í laginu tíminn er það Geir Ólafsson sem tekur ljóð. Engin afstættur gefin í laginu tíminn. Þetta er nýttir skilur, svo nýttir út þegar við nú eru. Ég held að þessu síndar útgáfan. Ég á kúfustelum í Hafnarfirði, ég mun búa til viðbröð og tilkynna síðar þar sem ég mun selja á árita diskinn. Á Pétur Arnar í húsinu. Þannig að ég var að kynna nýja disk sem að sjónleikspílurinn á Bassarangi. Nei, það næstu við, það maðurinn hennar hérna. Maðurinn hennar vinkur. Já. Það hennar fróða ráði. Já, ég veit. Þetta æðislega að heyra lagið, maður, vá. Vá, hvað þig gaman. Þess að hlusta á mína tónlist í þessum æðislegu græjum hérna hjá honum Magnúsi Jóbjörn Magnússon lögin okkar góðu, komnu góðu lögin fyrir ykkur Þetta er gekk ekki fyrir maður, þetta er grínast Þetta er ekki leiðið Já